Ac'hanta mignoned, penaos e tro ar bed ganeoc'h hirio? Salut d'ar mignoned, mat a jeu. An un tudu deus prav o kozh hirie. Mamm o vont da gaozeal deus ur boued brudet mat e Breizh. Meur a hini zo. Boued mor marteze. N'eo ket. Selaouomp ar goulenn ha gouezet e vo. Demat Erell, demat Tudu. Judigael eo va anv, 11 vloaz on, ha me garfe gouzout penaos e vez graet krampouezh gwinizh-du. Trugarez vras dit, Judicael. Eh ya, Breizh, bro ar c'hampouezh. Eh ya, krampouezh gwinizh evit ar begoù sukr ha krampouezh gwinizh du evit ar begoù sall. Ha da blec'h e yimp nann goût hiroc'h. A-raok fardañ krampouezh e ranker kaout bleud. Setu perak emaomp o vont da Voharz e-kichen Brest. Eno ez eus ur vilin hag a gustum malañ greun gwinizh du. Ha da c'houde, Erell? En un ti krampouezh evit debriñ krampouezh-du. Gwelloc'h c'hoazh emaomp o vont da zeskiñ fardañ anezho. Hopala, dreist, tamm d'ar billig! An un tudu kalzik a winizh du vez debret e Breizh ha padal n'int ket plant eus ar vro. Re vir deus Azia 'mañ o tont deus kostez menezioù an Himalaya. E Bro-China eo e oa bet gounezet gwinizh-du evit ar wech kentañ ha tamm-ha-tamm en deus beajet etrezek Europa. Betek Breizh e fin ar Grennamzer. Anv zo deus ar gwinizh-du e-barzh eurioù bras an A-Vreizh. Ul levr pedennoù bet embannet e penn-kentañ ar c'hwezekvet kantved. Ur spesad plant aes a-walc'h da c'hounit eo ar gwinizh-du hag a c'hell kreskiñ war zouaroù paour ha gellet a ra herzel ouzh kleñvedoù zokenoc'h. Ha plijout 'ra dezhe an amzer a ra e Breizh, na re domm, na re yen. Ha kreskiñ buan a ra ivez dindan tri miz bennak. Kement-se evit lâret deoc'h e vije hadet ur bern gwinizh-du e kement atant a oa. Pezh zo, ne oa ket gwelet mat ar gwinizh-du boued ar re baour un tammig. Ne oa ket cheuc'h a-walc'h d'an dud e plije kentoc'h ar gwinizh gwenn d'ober bara gwenn dreist-holl. Ha tamm-ha-tamm neuze eo bet dilezet ar gwinizh-du evit leuskel plas d'ar gwinizh gwenn. Setu bremañ e Breizh 'vez ket kavet kement-se a gwinizh-du er parkeier dav eo mont da gerc'hat bleud e penn all ar bed, e China, Polonia pe c'hoazh Kanada. Dre chañs e Breizh zo tud a zo entanet d'ober gant gwinizh du c'hoazh. Muioc'h-mui a labourerien-douar a gompren pegen talvoudus eo ober gant ar plant-se. Setu diouzh ar c'hiz eo gounit gwinizh du en-dro a-benn kaout bleud flour bio evit ober krampouezh saourus. Ma, poent eo din mont d'ober un tamm tro, Erell. Plijadur dit ha da c'hortoz vo sellet ouzh enseller Panda. En devezh brav-se emañ an enseller Panda oc'h en em gavout en e vurev. A-greiz-holl e son ar pellgomz. Ar polis eo, o kemenn ez eus bet sevenet ur gwall-daol hag ez eus ezhomm deus e skiant-prenañ. Ret eo d'an enseller Panda mont diouzhtu-kaer da di an intron Dourvarc'h lec'h m'eo bet al laer. Hag an enseller Panda e-barzh e oto-cheuc'h a skeiñ diwar dizh a-dreuz kêr etrezek lec'h an torfed. An intron Dourvarc'h eo bet laeret diganti ar bravigoù a oa en he c'houfr. Amañ er sal emañ al laer. Setu ar reuziedez, an intron Dourvarc'h. Lavaret a ra edo o pakañ ur banne te er pasio da boent al leradenn. Setu bremañ ar suspeted. An intron Kaz a lavar edo asambles gant an intron Dourvarc'h da boent an taol. An aotrou Pig, al livour tiez, a lavar edo da vat o livañ e gwer prenestroù ar gramm. Ha neuze ar mevel naer a lavar edo er gegin o fardañ ur wastell. Bremañ taol evezh mat. Evel an enseller panda, sell pizh ouzh an traoù ha kav an ditouroù a ziskuilh al laer. Evit doare emañ an diskoulm gant an enseller panda. Ha te, an ditouroù mat 'peus kavet? Ha liv glas ouzh prenestr ar saloñs. Ar bluenn e-kichen ar c'houfr goullo. Evit doare e toull alibi an aotrou Pig. Hennezh eo al laer, c'hoant gantañ gwerzhañ ar bravigoù evit kaout moni. Rentet eo ar bravigoù prizius d'an intron Dourvarc'h hag harzet an aotrou Pig. Deuet eo brav ganit, met chom war evezh ha deus en-dro 'benn ar sizhun a zeu evit sikour an enseller Panda en un enklask nevez. Ma, setu erell en em gavet on er vilin Frañsez war ribl ar stêr Penfeld e Boharzh e-kichen Brest hag e kompagnuniezh Nathalie emaon hag a zo labourat amañ er vilin asambles gant he gwaz. Mont a ra mat Nathalie? Ya, mont a ra. Ma, abaoe pell emañ ar vilin e-barzh ho familh. Ya, tad-ku ma gwaz eo en doa prenet anezhi e 1933, met ar vilin zo koshoc'h c'hoazh. Ha war-dro 200 tonenn gwinizh-du a vez malet ganeoc'h bep bloaz, met n'eo ket forzh peseurt gwinizh-du eo. Nann, e gevredigezh Gwinizh-du Breizh emaomp hag e-mod-se on sur e labouromp gant produerien eus ar vro hag ouzhpenn-se omp sur da gaout gwinizh-du a-feson. Mat-tre, ba mersi bras Nathalie evit an displegadennoù-se. Me zo mall warnon mont da welet e peseurt mod e tro an traoù e-barzh ar vilin. Kenavo! Kenavo! Amañ emaon e-barzh ar c'hrignol lec'h ma vez lakaet ar greun gwinizh-du da c'hortoz bezañ malet. Met da gentañ e ranker netaat anezhañ, da lavarout eo tennañ kuit tout al loustoni, al loenedigoù, ar mein vihan, ar poultrenn ha kement zo. Malañ ar greun ne vez ket graet en un taol. Meur a bazenn a zo ha da bep pazenn e teu ar bleud da vezañ flouroc'h-flourañ. Deomp da welet e peseurt mod e vez graet an traoù ha diwallit ho tivskouarn, trouzusoc'h c'hoazh e vezo! Amañ 'z eus meur a vekanik da valañ ar greun ha pep hini anezho a zo graet gant ur c'houblad div ruilhenn hag a dro en tu kontrol an eil diouzh eben. Hag ar greun a dremen dre an div ruilhenn-se ha bezañ flastret. Sellit 'ta. Ar valadenn gentañ a weler amañ lec'h ma vo distaget ar glorenn diouzh ar vouedenn, ar pezh a raio ar bleud diwezhatoc'h. Met sellit amañ a-dostoc'h. Ar glorenn hag ar vouedenn n'int ket dispartiet c'hoazh. Setu ar pezh a ranker ober bremañ eo tamouezhat anezho evit dispartiañ anezho da vat. Deomp da welet! Amañ e-barzh ar pezh mekanik-mañ ez eus seizh tamouez, un tammig e-giz an hini a weler amañ, seizh tamouez neuze lakaet an eil war egile. Talvezout a reont da zispartiañ an traoù munut eus an traoù tev. Amañ e vo skarzhet ar c'hlorennoù kuit ha miret ar vouedenn evel-just. Met n'eo ket echu, n'eo ket munut a-walc'h ar bleud c'hoazh. Neuze emañ o vont da ziskenn dre an tuellennoù amañ betek sal ar ruilhennoù hon eus gwelet just a-raok da vezañ peurvalet. Distreiñ a raio ar bleud dre amañ da vezañ tamouezet ur wech c'hoazh, kement a vezañ sur da gaout bleud deus ar flour ha tout. Ma, bremañ e poent lakaat ar bleud e-barzh ar seier giz ma welit. Ma, gant kement-se a vleud, me gav din 'mo peadra da fardañ krampouezh a vil vern. Hop, da c'hortoz e laoskan ac'hanoc'h asambles gant Erell. Ken bremaik! Hopala, diwall da gein memes tra tudu. Bremañ lakaomp ar gaoz war ar gwinizh-du, pe c'hoazh an ed-tu, 'vel ma vez lâret. Er yezh pemdeziek omp boas da lakaat ar gwinizh-du e-touez an edoù all, well da skouer ar gwinizh a yelo d'ober bara, pe c'hoazh ar c'herc'h, ar segal pe an heiz. Graet 'vez ed eus ar gwinizh-du, plant ma eo ar greun a vez implijet e-giz gant an edoù all. Met da ziwall zo memestra n'emaint ket deus ar memes familh plant. E ya ar gwinizh hag an edoù all a zo deus familh ar gramineged. Sellit amañ a-dostoc'h. Anavezet 'vez ar gramineged a-drugarez d'o zroad hir-mat, goude d'o bleunioù hag a zo e penn ar blantenn, met sellit ivez gwelet 'vez n'eo ket livek-kenañ ar bleunioù. Da lâret eo n'eo ket graet evit desachañ ar gwenan hag a yelo da vezañ pollenet ha goude da daolañ frouezh. Benn ar fin 'vo graet al labour-se gant an avel. E-kichen, sellit, 'vez gwelet 'benn ar fin ur blantenn gwinizh du. Gwelet ho peus an diforc'h? Amañ eo kalz ledanoc'h an delioù hag bleunioù kalz keroc'h ha kalz brasoc'h ivez evit desachañ ar gwenan, peadra da lakaat ar gwinizh-du da vezañ gwennet a-vil-vern. E-touez familh ar poligonakeged emañ ar gwinizh-du, evel da skouer an trichin pe c'hoazh ar rubarbez. Anvet int 'vel-se a-drugarez hag abalamour d'o stumm, poligoned anezho, ha tric'horneg zoken evit ar gwinizh-du. Gwelet 'rit amañ an diforc'h etre greun ar gwinizh-du ha greun ar gwinizh, n'eo ket memes stumm. Hag estreget ar stumm 'vez kavet un diforc'h all. Er gwinizh-du n'eus tamm gluten ebet. Ar gluten a zo un danveenn c'hludennek hag a zo talvoudus-kenañ evit fardañ bara tener. Met pezh zo 'vez kalzik a dud a vez klañv gant ar gluten, setu n'hallont ket debriñ bara siwazh. Met bara du memestra c'hellfent debriñ hag ivez marteze krampouezh du, n'eo ket gwir Tudu? Hop Setu Trugarez Erell. Ma, setu emaon-me bremañ e skol ar c'hrampouezh e Gwiler-Leon e kompagnunezh Maryse. Emañ o vont da zeskiñ deomp ar mod da fardañ krampouezh. Mont a ra mat, Maryse? Mont a ra mat. Ma, neuze evit fardañ krampouezh, da gentañ e ranker fardañ an toaz. Neuze peseurt aozennoù 'vo ezhomm? Da gentañ-penn evel-just ar bleud. Ur c'hilo? Ur c'hilo, da lâret eo daou bakad. Tu lakaomp an aze e-barzh diouzhtu. Hop, goude-se vioù. Daou. Daou vi. Hop, unan da bep hini. Hop. Setu, goude-se c'hoalenn. Tout an dra-se 'vo lakaet e-barzh. Hop, setu. Ha mel ivez. Mel 'vezo lakaet, met ar mel n'eo ket evit ar blaz eo. Evit al liv eo. Evit al liv eo, setu. Hop, div loaiad mel emose. Hag evel-just e vo lakaet dour ivez war-dro daou litrad hanter. Met arabat lakaat tout an dour en un taol kuit na rafe pouloud. Setu. Penaos e vo graet evit meskañ? Gant peseurt benveg e vo graet? Gant an daouarn e vo graet neuze. Ma, me zo vont da stagañ ganti. Tu a to kemet te lakaat an dour ha me zo vont da verata tout an dra-se. Pouloud a zo un tammig, met setu ret eo kaout pasianted. Hop, setu, bon, hop, trean, trean. Skeiñ eo-se. Neuze, penaos eo? Matre. Matre. Ma, poazhet e vo ar c'hrampouezh bremañ. Larda, ar billig da gentañ. Ah ya, gwir eo, kuit na stagfe ar c'hrampouezh ouzh ar billig neuze. Evit en ober e vo implijet lardigell. Al lardigell a vo graet gant melen-vi ha bloneg neuze. Hop, setu ledañ an aze war ar billig e-mod-se. Skuliañ an toaz e-kreiz ar billig ha treiñ buan gant ar rozell, ar spanell e vo implijet evit distagañ ar grampouezhenn deus ar billig. Ha setu bremañ neuze cheñch tu d'ar grampouezhenn evit poazhañ d'ar an tu all. Din-me da glask bremañ, setu. Implijout ar lardigell neuze bremañ. Tapout an toaz. Hop, ha treiñ goustadik. Hop, hop, setu. Ouzh taol! Labour zo c'hoazh. Labour zo c'hoazh, me zo vont da chom un tamm mat amañ c'hoazh gant Maris da zeskiñ d'ober krampouezh gwelloc'h. Met arabat ober biloù, dont a rin en-dro bremaik gant un dousennad a grampouezh lipous, ken diouzhtu. Atal ouzh aver yaouank hirio 'momp 'vont da gejañ gant ur vodenn a gaver alies war ar c'hleuchoù. Ouzhpenn bezañ brav ez eo talvoudus. Setu ar spern gwenn. Gwez bihan int, ne greskont ket kalz, met tu zo dezho bevañ pell-kenañ avat, ouzhpenn 1000 bloaz e c'hellont bezañ. Ha neuze, perak int anvet spern gwenn? Spern, rak sell ouzh ar skourroù, drein lemm a zo dezho. Ha gwenn, rak e miz Mae e vez goloet ar vodenn gant bleunioùigoù gwenn. Droukvesket e vez a-wechoù ar spern gwenn gant ur vodenn all a gaver er memes lec'hioù, ar spern du. Drein ha bleunioù gwenn a zo ivez d'ar spern du, met disheñvel-mat eo delioù an div vodenn. Sell! Re ar spern du a zo simpl, ha re ar spern gwenn a zo didroc'het-brav evel dantelezh. Pa vez okoù war an div vodenn ez eo aesoc'h c'hoazh ober an diforc'h etrezo. Sell! Re ar spern gwenn a zo bihan ha ruz, ha re ar spern du a denn d'ar rejin. Diwall rak en natur e vez kavet okoù dañjerus-kenañ. Arabat eo drebiñ ur blantenn ma ne anavezez ket anezhi. Re ar spern gwenn ha re ar spern du a c'hell bezañ drebet. Ah Ah, lavaret 'm eus e c'hellent bezañ drebet, n'eus ket lavaret e oant mat. Lod a ra rekipeoù ganto. Me 'gav gwelloc'h leuskel anezho d'al laboused. Int-i o deus ezhomm diouto evit bevañ e-kreiz ar goañv. Ha neuze, petra a ran gant ar spern-gwenn ma n'eo ket drebiñ an okoù? Implij a ran an delioù ha dreist-holl ar bleunioù d'ober tizan ganto. Dreist eo evit an dud gwan o c'halon pe c'hoazh evit ar re ankeniet pe gant poan kousket. Ret eo kutul ar bleunioù kerkent ma teuont war wel, just a-raok ma vefent difluket. Lakaat a ran anezho da sec'hiñ evit kaout diouto e-doug ar bloavezh. Ur gredenn a lavar ne gouez ket ar c'hurun james war ar spern gwenn hag e servij da voudiged ar c'hoajoù da c'houdoriñ. Wouhou! Unan bennak a zo? Ma, n'eo ket hirio 'm eus aon e welin ur voudig. Un delienn nevez 'm eus evit va louzaoueg avat. Ale, ken ar c'hentañ tro! Da betra servij? Petra eo an dra-se? Perak eo mod-se? Pelec'h eo? Petra dalv an dra-se? Un deiz, ur goulenn. Petra dalvez tamm lastez ebet? Un emsav eo a zo da bal dezhañ digreskiñ al lastez a chom war o lerc'h. Rak bep bloaz e Frañs vez bannet kuit 350 kilo a lastez gant pep hini. Kalz eo an hanter vuioc'h eget 40 vloaz zo, abalamour d'ar produioù boued eo dreist-holl rak implijet e vez muioc'h a bakadurioù eget gwechall. Ha neuze, posubl eo tizhout tamm lastez ebet? Ur pal kaer eo, met diaes da dizhout pa brener traoù bemdez. Traouez ha poellek a c'heller ober memes tra evit skañfaat ar boubelenn. Ober gant seier lien adimplijadus evit an defotachoù, prenañ traoù a-drak stoket e podoù gwer, ober gant fri lienoù gwalc'hus e-lec'h re baper, Gwelloc'h eo savoñs dibak e-lec'h gel, kement ha digreskiñ an implij eus ar plastik un danvez saotrus-kenañ. Tu zo ivez da fardañ e-unan produoù kened ha produoù netaat. Klask renkañ an traoù e-lec'h bannañ anezho kuit, reiñ an traoù na blijont ket mui deoc'h evel an dilhad hag ar c'hoarielloù. Hag ober rotel ivez evit treuzfeurmiñ ar pleuskoù e temz evit ar plant. Hiziv an deiz eus muioc'h-mui a dud o klask bihanaat o foubelennoù. Tamm lastez ebet! Sell, Erell, 'moa ket livet gevier dit. Setu amañ krampouezh saourus da gaout. Oh lolo, deut eo brav ganit 'vit toare. Ah, ur wech desket ar mod da ober n'eo ket ken diaes-se. Ha goudrez c'heller dibi ivez gwinizh du 'n ur mod all. Evel-just, erel ur penn Leonat a zo ac'hanon. E-barzh ar c'hig-ha-fars, evel-just, dav eo poac'hañ toaz ar gwinizh du. E-barzh ur sac'h a souban aze, e-barzh ar soubenn, un teuzar eo melardur dreist-holl gant lipig chalotez war-c'horre. Lipous seblant bezañ. Ha m'ho peus ket pasianted a-walc'h c'hellit ivez fardañ farz forn gwinizh du. N'eo ket fall ivez. Ah ya, ha sukrañ ar gwinizh du a c'heller ober, n'eo ket ur meuz sall nemetken. Ha goût a rez pra-se. An dra-se zo greun gwinizh du, kredabl. Greun digloret, krazet, hag e reter Bro-Europa vez graet kachañ dionte. Poac'het vezont en dour ha goude-se c'heller fardañ a bep seurt meuz lipous krign. Mat-tre, ba burzhudus ar gwinizh du. Setu Judikael, echu eo gant an abadenn hag arabat ober biloù ma n'out ket en da vleud. Gant ar billig 'teus ket ober e-giz domp-me, mont e-barzh ur skol ha deskiñ ar mod da ober. Setu, kenavo d'an holl ha kendalc'hit evel-just da gas ho koulennoù war na petra 'ta at France TV pig afer. Ken ar sizhun a zeu 'vit dizoloadennoù nevez, na petra 'ta.